kum somli pakhat mi kalo ni ve ta a tennis khovela season somni pali zet in mangin match sangkhat zanga chuang ka khel mana he in fiamna tennis hian ka suang to na thlen phak lo ram min dai tira ding ve phak tur po a kain suang to angai mi lo na hmuna min tin tir boka chutiang khopa mun sanga min hlang tu he in elna tennis hi tuna chuan kamang tha alo hun ve ta ti in tennis khovela player ro pui bik thiam chung chuang le zaom tak Roger Federer chuan in fiamna tual zola a hun nu nung lo thleng a soyani kha he Switzerland in fiam mi ro pui zet mai hi tun tum chu ama thla nan in bi chiang vele thuak donang miang Roger Federer hi kumsang kha zakwa somriat pakhat August niriat khan Switzerland a khopui lar tak Basela alo pianga apa hi Robert Federer ani a damdo siamna hmuna how tu chan chang phak damdo siamna farm siba gigi antia an how tu te zinga mi ani a anu hi Linet Federer ni in damdo siamna hmuna thok ve thin tho ani a na an thona atangin anu le pa te hi in tongin ankara Roger Ropuya hi aron piangta ani apa Robert Federer hi Swiss German anti Swiss le German thisen kaya ni a anu hi South African chul chuak ni thungin anu le pa te hi fa te kai hruai thiam tak ni in an soi thin Federer hian u meichia pakhat nei bokin a hming chu Daina ani a an u naw hi pahnih chau an ni a Daina Federer hi kumsa khazakwa somsari pakwa a piang ni in Federer ai hian kum ni in a upa zoka Switzerland a hian nurse ni in a u naw nu po hi aduai lo hle English French Italian le Swedish trong te mang thei veka mani nam trong chau thiama rampona bo ngal ang khachu ani haulo Daina hian anaw Federer hi angai sakin anno pan lai atangin unaw in kom ngai tak an ni thin Federer hian anau pan lai hun hi apiana Basel khodai Manchester amanga an chung kwa hi tennis game ngai na tak televisiona po infiamna an enna satber thin chu tennis nivengat an ni a tennis baka hian infiamna dang squash te basketball football ti te po hi an ngai na veka infiamna ngai na ve tok tak chung kwa an ni naupangte ani laya tangin infiamna chisang sang hi atikwal na save thin le a chung zinga chuan tennis hi an u nawin voitam takan khela an chung kwa a inti hlimna na khel ho po an nga thin le anau panzua lai atangin achung te hi a infiam pui thin ber an ni chutiang chung kwa atanga selian ni ta chu anau pan lai atang rengin infiamna hian ariu ru alwa thuk le a du than na po asiam har lo le kumriat ani in Federer hian du thlan na siamin tennis lo chil athanga anu le pa te hian adu thlan na hi anja sakin thei top an chua pui zui zat kumriat ani hian Federer hian Basela tennis zirna pui ber Basel junior tennis program anti chu zomin a in zir ta a ma se Federer amak vedeu na chu anau pandeu lai atang dai to hian athil ti thin zong a in chung kwa angai poimo thina infiamna atui chil na chu na sa le ma sela lotlin na achante a in achung te ada sa na chu alian jok zel hei hi apui tlen nu thlenga lan tirin Roger Ropuya an fak na thin pakhat po ani tennis zira adu thlan na ngeya alu chilta ka chuan achung te hian an lak thutak pui le zwal hle a anti mai pui lo hle tum khat chu apa in a practice pui la in practice session po azo ma hawin apa hian atop sandaya apa in atop sandai na chan chu afapa Federer hian a practice session a chuan rilru apetok lowa a in pek na asang tok lo ti in annuwa apa hian a soi chuaka apa hian training lai po in Federer hi azong peturina beiseya azong apek lo awangin practice na apa hian alo top san mia to hemitum hian apa hian a ho san nge a Federer hian ama in ho na tur in boi puin train station a mani in ain boi pui zui ani ome ma se hemituma apa in ati dan hi ahun lain hreom te hle ma sela Federer hian a hlok pui hle apa khan chel azir tira
mang an na om zia a hriat thiam zual tira ril ru buai tak thlamwang lo tak chunga mani mamo in hai kwak dan azir tir alo ni Federer kha apa in a hosan khan amamo lian ber chu an ina ho thlen kha ani a an ina ho tur khan mani in engkima ain boipui angaya kong laka peng theini lovin an in ho kong zel apan angaya chung zong chu Federer hian ti in an in chu ama in a ho thleng ta thaka chumi tuma tang chuan athil ti na renga aril ru hi bing zokin a mang thina ril ru pe zokin in pek na sang zok nen tum ru zokin a hun a mang chho ta zela ti tur ma chhop le ma thlir ti hlo tling tura mani in hai kwak tul zia be na sat angai zia hi chiang zokin aman ani ber mai anopan lai hian tennis khovela arcelian thin Stefan Edberg Boris Becker le Pete Sampras te kha angai sang thin chutiang chuan tennis khovela hlotlin ngei tumin Anton tur tha tennis star lian tak tak te chik zel chung chuan a in zir chho ta zela ma po ason chakhle basela hian ball boy te ni in tennis khovela ko chunga in khel chu a hnai chho ve zela kumsang khazakwa sumko pariat alawin her chuwa meu chuan professional huanga atum khatnan tournament a khel ta a heti lai hian kumsom paruk pum to in a kumsom pasari na tura mang meka hemikum professional huanga tournament a khel ma sakber kuma hian junior Wimbledon in elnabi ka po khelin junior Wimbledon a hian a champion nge ani kumsom ni pakhat ani in professional huanga in elnalian ber te jingami Wimbledon a ngei mai hian a champion zui le ani kha Roger Federer hi kuding lam mang thiam tennis game tongkama chuan right handed anti ang hiani a hei baka hian one handed backhand anti ang hi ni bokin backhand reng hi player tam takin kut pahnia tha thoa anti lain Federer hi chuan awesome mel takin smooth takle dikdeu si in kut khat chawin backhand anei thina forehand le backhand hi ang khat deuh rengin anei thatok ti chu khovelin asoidan thin ani Roger Federer a khel dan phung ko chunga achevel chu soifia ran vak ngai lowin kan mu fowa a hlotlin na le amelung phun ro pui tak tak te hi soilang don ta ila kumsang khazakwa somkwa pathuma tanga somkwa pali khan apiana basela ball boy ani thin kan ti to kha ball boy ani hun lai hi kumsang khazakwa somkwa pathuma tanga kwali chawatang dai to khan ani a khati lai khan basel open a in khelan vil thina he in elna hian ball boy thin Federer hi apuitin nu hian tum som lai championin match somsari le panga lai achak nge a ball boy mai ani na thin in elna hian tum som championin match somsari le panga achak ti na ani chu Grand Slam no moi big hi tum som ni za choi to in ani aya choi nem chu a in khel chunga ael puilian ber ningar ngar Rafael Nadal tum som ni pani choi to le Novak Djokovic tum som ni pakhat choi to te chau an ni kumsang ni pakwa atang khan mipa major titles choi nem ber record chel tu aningar ngara kumsang ni pakwa atanga kum in sang ni som ni pani hun enga mo chen kha chu tennis khovela major titles choi nem ber ni in record ro pui tak hi achel rei hle a kumin khana el puilian Nadalan aron khuma Nadalan akhum chia khan Federer hian record holder ani na a hlo ve ta chau ani champion no mo hi chi sang zale pathum cha choi to in open era anti huanga Jimmy Connors no moi za pakwa choi to chau tluk lo ane single sin alnabi ka hian match sang kha jani somnga pakhata akhing puite ne in achaka match jani somsari panga tlom ve thungin open era a hian Jimmy Connors tum sang kha jani somsari pali chakto chau tluk lo ane ani mipa player zinga Wimbledon champion ngun ber ani a tumriat a champion player thapui puin Wimbledon champion an har sajia ngai to in Federer aro puina alang chiang zual kumsang ni som pasaria Wimbledon a champion khan kumsam thum panga le ni zathum somli le pahnia upa ani to a Wimbledon champion thei upa ber record a siamani Grand Slam pahnia azona voinga champion thei omchun ani boka Wimbledon sangni pathuma tanga sangni pasari le US Open sangni palia tanga sangni paria thleng khan a champion a heng Grand Slam pahnia hian azonin voinga veve a champion theya hetiang record hi siam thei player dang an la omlo
tennis khovela player omto zong zonga Grand Slam final tum som zet azona khel thei om chuna ni a Grand Slam final big ringot hi tum som thum pakhat zet a khel mana semi final tum som li paruk le quarter final tum som nga pariat khel man bokin ani aya semi final le quarter final khel tam Grand Slam in alnabi ka hian anom lova a record hi pui tak ani hei ba ka hian Grand Slam a hian azonin semi final tum som ni pathum khelin azon vekin quarter final tum som thum paruk zeta khela ani aya azona semi final le quarter final khel ngun hi anom lova soito angin azona final tum som khelin ani aya Grand Slam final khel zone rei anla om ngai lo bok tennis khovela inelna sang berbera asul nu te hi ama Federer arau puina tizual tu anni Australian Open a match za pahnih zet chakin ani aya chaknem anla om lova ama naiber tu Novak Djokovic Serbian star hian match somria le pahnih chak record nei to in Federer hi akhum man kherangem ti hi ngai tua tham tak ani a Wimbledon a Federer hi match za panga chak to in ani aya chaknem anla om lo boka ama naiber tu Novak Djokovic hi match somria le paruk achak ve to a Serbian star hian in khel la chol san lo ma sela Federer a record hi akhum theyangem ti hi zona chan har satak ani mek tennis a khel chungin singles match sangkha zanga somni paruk zet khelin double match zanhi somni pathuma khel boka heng match a khelte hi liam wangemo har sanna dang engemo awanga in khellak lo laya top san anei mi lova world number 1 ni rei theiber ani boka cholkar zanhi somthum pasari chungzet world number 1 ni in a record hi pui tak ani US Open a match somria le pakwa chak to in Jimmy Connors match somkwa le pariat chak to chautluk lo aneya French Open a match somsari le pathum chakin Djokovic le Rafael Nadal ta chautluk lo aneya ni chutiang chuan Grand Slam a hian chaktam ber pola ni a Grand Slam in elna hian match zathum somruk pakwa chak to in ama naiber tu tuna in khelme ka Novak Djokovic hi match zathum somthum pali a chak to a Federer a thlauna hi alatam angreng hle hei baka hian court rang record a hard court b ka hian Roger Federer hi match za somkwa pakhata chakin ani aya chakne manom lova ama naiber tu Djokovic hi match za somruk pathum chau ala chak clay court a ero Rafael Nadal asang fala match za som pahni chakin Federer hi voisom sari pathum chau ala chaka chaktam zinga palina animek grass court b ka hian Federer hi match za panga chakto in ani aya chaktam hi player pasari lion oma ma se tuna la in khelmek zinga Federer aya grass court a chaktaman om lova grass court b ka Roger Ropuya aya chaktam te hi shanglui player hlir anni grass b ka hian a zonin match somruk le panga achaka hei hi open era record alani a hard court b ka chuan match somnga le paruk a zonin achak ani grass hard le clay court ta te hian no moi soma choitling veka he record po hi pui tak ani kumsang ni pathuma tanga sang ni panga thleng khan a zonin ATP Tours final sa match somni le pali achak vek bok World Tour final sa hian voi rukzet a champion a ani aya champion tam anom lo bok Federer aro puina tam tak zinga hian all four final santi calendar year hemikum khat calendar chunga Grand Slam palia final lu vek hi tum thum lai aneya sangni paruk sangni pasari le sangni pakwa te khan ni in all four finals anti a record nei thaber ni in tunala in khelmek zinga Djokovic hian tum ni hetiang hi ative to a Federer a record hi ani rual emo akhum emo manangem ti hi khovel chuan angai changzui don ani ramtan a fe chuana Olympics sa sangni pariat Beijing Olympics sa khan double gold medal lo chuakin hemitum hian Stan Wawrinkanen antang duna sangni sompani London Olympics sa khan mi pasingul sa Andy Murray nei lo ma sela silver medal a lo chuak ta thau ani Davis kapa sangni sompali khan anram champion puin Hopman kapa sangni pakhat sangni sompare le sangni sompakwa anram a champion pui le a hein elna hian tum thum lai anram hi a champion pui man record ro pui tak tak anei hi atam hle a davek sen po ani lova kum sangni somni February thla khan
Rafael Nadal nen South Africa a Cape Town a exhibition match an khela khami tum khan tennis match en tu tamber record siamin mi singa sangkhat zakwa somnga parukin amuna in khel hi an en ani Federer hi Laureus World Sportsman of the Year a thlan aningun hle a he choi moina hi Oscar Award lut na tluk zeta ngai lut ani a infirmi te hne na chaulan thin ani he choi moina hi sangni panga atanga sangni pariat thlengin azonin tumli adonga sangni som pariat khan don bel le in tumnga lai adong ta a Sportsman of the Year choi moina hi ani aya dong hnem an la om lova he choi moina zinga hian sangni som pariat khan Comeback of the Year choi moina adong boka Laureus World Sportsman of the Year choi moina dongun ber ani tin anram Switzerland a hian Swiss Sportsman of the Year a po tum sari lai an thlang to a hei mai nilawin Switzerland a hian kumsang ni somni khan Swiss Sports Award in an kumsom sari tlinlom na a kumsom sari chunga Switzerland infirmi thabera Swiss Sportsman of the past 70 years a an thlang nge ani record ro pui tak anei tam ema soivek sen po anilawa ngai ila alang sar zwal tak chau kan soi chungin kan soi chin ringot po hi in chuan hle na tham atling ome ti hian in elnalian Grand Slam final a record hi kai toy don ta ila Wimbledon a hian final voi som pahni cheda khela azonin voi nga championin chumi nuwa tumthum dang a champion non hle a Wimbledon a hian voi riat championin Hein elna hian ani aya champion ngun anam lo Wimbledon final tum som pahni a khela hian tumli chau atlom zoka atang ani Wimbledon a champion kumta hi kumsangni pathum sangni pali sangni panga sangni parukle sangni pasari te baka sangni pakwa sangni som pahni le sangni som pasaria te khana ni a sangni le pariata hian final lut ma sela azona vairuk champion theidin huna adin tum sangni pariata hian final a avan doi zoka atanga sangni som pali sangni som panga le sangni som pakwa te khan Wimbledon final a hian atlom ani US Open a hian sangni pali sangni panga sangni paruk sangni pasari le sangni pariata te khan a championa sangni pakwa le sangni som panga te khan final a avan doi thung Australian Open a hian sangni pali sangni paruk sangni pasari sangni som pasari le sangni som pariata te khan a championa sangni pakwa khan final a avan duaya French Open hi final a avan duaina berni in sangni pakwa khan a championa hemi tuma a champion na hi tipung theito lovin sangni paruk sangni pasari sangni pariat sangni som pakhada te tumli dang final a khela te khan atlom vek ani kha tichon Wimbledon a hian voi ria championin US Open a hian voi nga a championa Australian Open a voi ruk championin French Open a voi khat a champion ani French Open a hian final tumnga khelin tum khat chau a champion ani a tumli tlomin French Open hi record anei chiat na ber ani Grand Slam bi ka chuan kan ti kha French Open Chanchin a final a chaklo ngun ber record Novak Djokovic nen anchel dun meka tumli ve final a an tlom hi recording lai alani Roger Federer hian sangni som pariat Australian Open final a Marin Cilic anne kha Grand Slam alak na nun ber alo ni ve tareng maya kumsomni pali chung tennis khovela hun ahman chungin single sinel na match sangkha zanga somni paruk a khela heta tang hian match sangkha zanhi somnga pakhata chakin no moiza pathum zat a choi mana match a khel zonga hian in khel laklo laya liam emo harsana dang awanga match laklo laya topsan anei mi alo kan ti kha cholkar zathum som chungjat wal number 1 ni in azonin kar zani somthum pasari chung wal number 1 ani hiala azona wal number 1 ni reiber ani na hi khum thei anom to lawang ti hialin tennis fans tam takin an soi chuak hial kumsom thum paruk le ni za som ko panga a upa ani in wal number 1 ni thei upa ber record asiam bok ani kha Federer hian kumsangni somni khan tennis player on to zongsonga kum khachunga sumlalu tamber record siama hemi kum hian in elna a khel atanga a prize money don dollar makta doi ruk point pathum chau ni ma sela kot pon lama alak lu a hlotlin na kentel ham thana sang tenen chuan dollar makta doi za paruk point pathum zat ala lut ni in tarlan ani a sum alak lu na lian ber pol chu Mercedes Benz company Nike
Rolex baka khovel huap company lian berber te atangin ani a asum lak lu za tarlan hi then khat chuan hei ai hian atam thu te po soima sela sangni somni kuma asum lak lu he video a kan tarlan bi khi chu Forbes le Guinness World Record in atarlan dan ani hemikum sangni somni kuma hian athlete anti big infirmi zinga sumlalu number kum khat chungin ani a tennis player zinga kumsom thum chunga Forbes in list siam zinga tennis player zinga sumlalu tam pakhatna ni thei masaber ani bok engpo ni sela Federer hian khelmol pona sum alalu tam hlea asum laklu tamber hi in elna kot pon lam atanga alaklu te anni prize money singles le double belkhom hian alo chua zongzong hi dollar makta duai za somthum le nuai nga sing kwa sangli le zathum somthum pakwa ani a ma se hei hi chu alo tlinna kentel in elna ahma chona alo chua prize money big chau ani pon lam atanga alaklu hi alet engemaw zatin atam jok Federer hian nupui anei to a anupui Mirka Federer hi tennis player thin tho ni in sangni kum Summer Olympics Sydney a nei ani khan Federer nen hian anram Switzerland tan an fe chuaka sangni pahnih khan Mirka hian tennis khel hi chawsan ta thungin a cholna chan ber chu a kelama hliam anei adu ang taka adam that hlei theilo wang ani pakhata fa phir mei chia an nei nuwa phir mi pa nei le in fa pali an nei to ani anupui Mirka hian a thlop thalheya thariat mi fa apai chungpo in a pasalin khel hi a hmuna ala enjak zaka pasalta nupui thami a pasalin tu hnai kum somni chunga kati ma tel ti ngata asoi ni phak ani Federer hian tennis star ani chungin football hi angai na hlea FC Basel apian na kho club Swiss club tha hi a club tan berni in an in khel po ain na sathin hle ani ome fitduk le inchis khata sang Roger Federer hian football ain foba ka table tennis a khel fowa vortol manga in oin ahun hi amang tam thin le bok hei ba ka hian chung kwa ahun man nuam ti chi ni in beach lui kam vela chol man te chu anuna betlat angmai hian athil ti than ber te jingami ani Federer hian English strong mai ba ka French German le an namin an man na sat Swiss German anti tong te chu athiam hle a u daina ang mai khan tong lama po athiam tam fu mai University of Basel sangni som pasari khan November ni somni palia Roger Federer hian doctorate degree lo chuakin honorary doctorate degree hlan alo ni to boka Federer hian thil tha po atitam ngang mai soivek sen ani ho lovanga alang sar zual hian soita ila Roger Federer Foundation sangni le pathum khan dinin chemical tlang hian no pang makta duai chuang tranpuina ape chuak to a dollar makta duai somnga chuang sum seng to in heng tranpuina apek chuata hian Southern Africa ram Zambia Namibia Zimbabwe Malawi Botswana South Africa le Switzerland te atuam vel ani a ramdang te po tuam thoma se heng ram te hi atan puina ina athlen nat zualte anni Rafael Nadal nen intiam rualin Australian ramkang sangni somni kumti rami na sataka khan dollar nuai ni le singa anlo pe chuak to bokani kha tin kum sangni somnia vek hian dollar makta duai khat zet Switzerland a chung ko har sa te tan puinan alo donai to boka tin dollar makta duai khat vek hi South Africa a COVID-19 Srilenga wanga chung ko tam tak har sana tok mek te tan alo pe chuak to boka hei ba ka hian mi pui sing ruk le sangli zet ei tur te po sem chuakin tan puina alo pe chuak to ani Roger Federer ro pui zia le an ngai san zia lan chian deuh na pakhat bok chu Swiss tema hian sangni pasaria athalak an chuan tira a mel ani berang chu tin Swiss poisa thira hian an coin sa hian kum sangni somni khan Roger Federer a thalak hi an chuan tir boka hetianga ram thil poimo official thil stem le coin sa mel chuang phak zinga khovela hian aladam om chhun ani September ni somni pathuma tang khan Lever Cup London a khel ni in hein elna hi Roger ro puian ahun no hnung ahman na tur ani thu alo soi to a match na hnung ber hi dobola khelin ahun tambera ael puilian ber Spanish star Rafael Nadal nen antang du nani kha tennis khovela big 3 anti thin Arcelian pathum
Roger Federer Rafael Nadal le Novak Djokovic te zinga pakhat tennis khovel chuan amang thata ani a tennis khovela in elna sang khai khom na hi kumsang kha zaria somsari pasari atang khan amateur era antia chumi nuwa sangkha zakwa somruk pariat atang khan open era antile a kumsang kha zakwa somruk pariat atang hian professional le amateur player te chu in elna in ma chon thei tanin hemi kumatang hian tennis khovel bung thar open era anti hi kan chuang kai ta ani a hemi open era chunga hian Roger Federer hi player ro pui ber ani ti in mitam tak chuan an soi hial chutiang khop chuan open era a player ro pui chung chuang ani a ming hi tennis khovel mai nilo infiam na khovela adai to don lo ani